Kenapa sih, Pak RW? Gelisah banget. Akhir-akhir ini, Bang, warung sepi. Itu ada yang ngaerin kayaknya di depan rumah. Oh, ini dukunin? Iya. Jangan percaya sama dukun, Pak RW. Hari ini masih percaya sama dukun aja. Ya, bilang percaya nggak percaya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau ini ada Iya, apa Ustaz. Nih ngomongin dukun segala air? Ini Pak RW katanya warungnya diusaha apa didukunin, makanya lagi pada nggak laku. Sepi warung. Weh, Ya. jangan percaya sama begituan. Mungkin memang rezeki ente lagi segitu. Nah. Sebentar, ada telepon masuk. Tuh, Pak RW dengerin. Apa kata Ustadz? Oh, iya. Mungkin emang belum rezekinya Pak RW. Masih ada di tangga, di bawah tangga, masih hitam itu. Itu makhluknya tuh. Saya bisa terawang. Hah? Rumahnya apa tuh? Coba, coba, saya mati di tangga. RW, kita begini ah. Yuk, kita ambil. Sama aja kita nonton dukun. Ayo, ayo. Ah, dapat. Dah, saya buang. Nah. Lah, mana itu orang hilang? Belum gue bacain mantra, udah hilang. Tuh.